Mis on tiiger? Kes on tiiger? Mis loom see selline on? Mis on tema omapärad, tema unikaalsed omadused? Ja kuivõrd tähtis on tiiger suur valitseja ja kaitsjana looduslikes kooslustes? Keskmiste mõõtmete poolest tiiger on tõesti kõige suurem. No 225, 275, need on keskmised mõõdud enam-vähem. Ussuri ehk Amuri tiiger ja meil on just nimelt Amuri tiiger. No heal loomal mitu nime. Ladina keeles ta on Panthera tigris altaiga, nii et altai, no see ongi Kaug-Ida, eks ole. Tiiger, aga teda nimetatakse ka Siberi tiigriks ja Ussuri jõeoru tiiger, Ussuri jõeorg on umbes 5 Baltikumi suurune, pluss veel Poola taku otsa nii-öelda, eks ole. Seal on ka loomulikult olid. Praegu ka siiski on. Just nimelt selle samast alamliigist. Te näete, milline ta on. Meie pootsman, eks ole. Ta on ruuget värvi, ta ei ole punane. Tal on oranži värvi kasukas küll, kuid mitte väga palju. Praegu on vähemalt 5 tiigri alamliigi veel alles. Täiesti võimalik, et on ka 6 veel olemas. No Java tiiger, Bali tiiger, no võt nende kohta ei oska öelda. Sumatra tiiger ikka veel on olemas. Maailma kõige kogukam kasvane tiiger, kes kunagi oli levinud Sihotea liini mägedest taga Kaukaasiani ja Dnepri keskjooksust kuni Malaisiani, on praeguseks järele jäänud ainult üksikute alamliikidena ja näiteks 100 aastat tagasi oli neid 100 000 ja praegust terves maailmas kõigest 6500. Ja põhiline probleem on see, et inimene hävitab nende looduse elutingimused, hävitab nende saakloomad ja paraku hävitab ka neid endid, sest kahjuks Hiina lahvameditsiinis suudetakse tiigri keha osadest teha imerohtusid ja me peame muutma oma tegevust, kui me tahame, et tiiger üldse päriselt välja ei sure. Ja üks raskemates oludes olev alamliik on Amuri tiiger, keda Tallinna loomaaias näeb, kes on kõige suurem alamliik ja kelle päästmiseks saame ka meie ühteteist ära teha, kui me neid siin paljundame ja nii-öelda kindlustuskompaniina teistingimustes alles hoiame ja kõigil inimestel on võimalus meie poolt korraldatavate korjandustega toetada nende kaitset looduses, sest põhiprobleem praegust on vaja varustada ja finantseerida relvastatud gruppe, kes võitlevad salaküttidega, sest hoolimata 5-aastasest vanglakaristusest, mis toob kaasa tiigri tapmine, on ikkagi neid, kes riskivad.